Les différents foyers d'auscultation. Donc, le foyer aortique au niveau du deuxième espace intercostal droit, au regard du sternum. Le foyer pulmonaire sont symétriques au niveau du deuxième espace intercostal gauche, au regard du sternum. Le foyer tricuspidien juste à côté de l'apex du sternum à droite. Et le foyer mitral en dessous du mamelon au niveau du cinquième espace intercostal gauche.